Kelona ilizwi likaThixo wethu liyakuma ngonaphakade. Baboyingcwele bawona amandla onke egameni likaYesu waseNazarethe unguThixo nenceba engazange yaphela nasekuseni mongcwele nakumkhonzi wakho Thixo ozothulula uNkulunkulu onamandla phinde umnceda Thixo wethu uthethe naye uthethe ngaye xhase Jehova umnika amandla okudeliverisha imessage egameni likaYesu. Speak without compromise egameni likaYesu waseNazarethe. Thank you Father in Jesus name, amen. Ndicela nje uphulaphula nebebecinga ulayithi entshi ke bame kancinci. Haleluya. Ke bathini? Khange bayilayite perspective izithethe. Haleluya. Ke bathini? Ke bame kancinci. Nebebecinga odlalo WhatsApp ke bathini? Ke ba perspective izithethe. Ka bathini? Khabangena kwathi ndicela ke inimbi benye. Haleluya. Nalapha kum kungayiwa ku WhatsApp. Nalapha kum kungamane kuqotywana amehlo. Kunabantu abahle basebesecawini. Haleluya. Umane uhletywa uyaphela wena. Haleluya. Laba phambi kwakhe kuyahletywa lokudlala ngamehlo. Nalomntu nalomkhuba wonke umuntu akhaphula lapho. Anduzuthetha ndinde. Haleluya. Okay. Phambi kwale message yam ndiphakanyelwa into ethi life is about profits. Haleluya. Ubomi bumalunga nantoni? Nengeniso. uYesu ke wathetha istatement esipowerful kakhulu. Wathi komnceda ntoni umuntu uba azuze ihlabathi lonke, athi ekugqibeleni alahlekelwe ngumphefumulo wakhe. Sele usebenze kakhulu tatam, solo usebenze kakhulu my brother, woyikwa nasekuhlaleni. Uthi ke uYesu iya kunceda ngantoni lonto? Uthi ekugqibeleni ulahlekelwe impilo yakho. Jobe kuphakama imibutho ndiyaphinda ndithi life is about profits. Yes. Aba bantu aphakamayo apha umama ongasekhoyo uinvestile. Khona ukuze ekuhambeni kwakhe kube khona abantu abama ndawo bethetha ukuthi ebemhlezi ncwadini. Amen. Ndikhe ndakhapha ilungu lefamily la ndicela ngesibindi uba mandilikhaphe sibhujelwe pha ekhaya uba masiyoclaima. Ndagawuza ndahambela phezulu ndileqa kwezi office siba ngazifowunela zingasiphenduli sibe sengxakini. Xa sifika phaya ndiready uconfronta aba bantu bangasihoyi sengxakini. Kanti manje police yalapha. Le police yathini? Yathi le police? Naphuma ndingumfundisi yangathi ndiphendula ifone. Ndinenhloni zohambela phezulu ndizoclaima kanti ipolice yalapha sakudala. Ndizapha kuwe ke ngoku. Yeah. Haleluya. Amen. Malibonga malenkosi Yesu. Ebomini kuinvestwa kwindawo ezi2. Uinvesta emhlabeni. Uphinde uinveste ezweni likaThixo. Uright uba naye umetropolitan, uright uAvpop, iright yonke imibutho. Kodwa ungami ngeinvestment eyi1. Ungena Yesu. Abantu basendi turn off kwabanye. Haleluya. Andithi ungena qawa. Ndithi ungena Yesu. Andithi ungawazi umgaqo weqawe. Ndithi ungena Yesu. Ngoba uthi uYesu lonke. Haleluya. Uthi ndim isango lezimvu. Yonke imvu engena ngelisango. Haleluya. Isango ngubani apha? Ayilo gama laqawe yakho. Ayingo bishop oshumayelayo. Isango nguYesu. Noba ungazama ulibypassa. Yayazi ba ukuphelile kakhulu ulibypassa wena. Bypassa le line ebankini. Nase traffic depend wathi ulibypass. But xa ubhubha akubypasseki. Xa ubhubha akudojeki. Hallelujah.
uyazi inkqubo yecawe yakho kodwa xa ubhubha ngaphandle kwakhe akubypasseki. Haleluya. Nisekhona abantu makathini. Futhi akho cawe ibhetele nale ndiyikhokhela ayikho bhetele. Yonke icawe yahlala inalo igqwirha layo, noba ngujunior gqwirha noba ngusenior gqwirha. Phofu le nto ayiqali kule cawe yakho, yaqala kule kaYesu. Iweskeli likaYesu igqwirha laliphatha nemali. Icawe ayipheleli ngaphandle kwegqwirha. So ndisengxakini kumntu advertise icawe yakhe. Ndine-problem nomntu osathi kule season eyona cawe irayithi icawe yam. Andinangxaki nomntu othi kule season there is no better church but there is a better Jesus. Sisaphakamisa yena ke nalapha. Njengoko uMoses wayiphakamisa inyoka entlanga, sizaveza yena kwilizwe elinyekenyeke linje. Sizothi benguye izolo, sizothi nguye namhlanje, sizothi nguye naphakade. Asesanga mabalini apha, asesanga zintsomi napha. Sithi nansi indlela, nabo bomi, nansi inyaniso. Uphoxeke gqitha ecaweni, uzitshintshe gqitha icawe, ngoba impazamo yakho waleqa isikhundla, awaleqa umnikazi webandla, waleqa uthathelwa phezulu, awaleqa umnikazi webandla. Khona uYesu otshintsha isikole sibe ngumvangeli, otshintsha iprostitute ibe ngumprofeti, otshintsha abazalwane, umntu othanda abantu uyabhinqileyo kuthiwa ngumpostile. From a womanizer to become an apostle, from a big mentor to become an evangelist. Ukhona uYesu. Ukhona. Yeah, there is consistency in the name of Jesus. Ngoba ezinye inkosi zabhubha zinamathambo emangcwabeni, kodwa thatha ithora ubheke eJerusalem elakhe ingcwaba li-empty. Kunanamhlanje selajika laba yi-tourist attraction, kuthiwa he was here. Wayelapha, wayelele apha, akasekho apha, endawo kulandela into ezingaphiliyo. Ukhona ophilayo. Mandiqale ndimemeze bendibuild icase yam. Life is about prophets. Life is about prophets. Life is about prophets. Kokunceda ngantoni? Kokunceda ngantoni? Senzawuhlala phansi, kokunceda ngantoni? Ube nazo zonke izikhundla zecawe, ubabhulishe bonke abantu ecaweni, but ekufeni kwakho uyonqandwa ngomnyango wesiwoko, uzibone sowuphambi kwesiwoko ngoba awuinvestanga endaweni erayithi. Yebathandekayo, awuna-right yoklema kwaSanlam ubu-investa kwa-Avpop. Iya kule ndawo ubu-investa kuyo, and ebomini silawulwa sigavnishwa ngo-8 abayi-2. 1 hell, 2 heaven. Awukwazi uba phakathi nendawo xa ungekho ngapha kwelasezulwini iqala ukwene aphi lasezokweni. Uba unaYesu unoSathane, uba unaSathana unoYesu. Injalo nje kamntu angasophakathi, awukwazi uba neutral kweli lizwe. Yabona xa soshumana funeka uva wami ya masingabalahlekisa abantu, masingabalahlekisa abantu, masingade sibhale namatyathi rest in peace. Xa uphuphunge naYesu ngekhe waphumla ngoxolo. Siqala apha emhlabeni ukuyikhonza inkosi, asiqali ngapha kwengcwaba ngoba yikho insendiso ngapha kwengcwaba. Siqala apho uinvesta sihlekwe kuthi abalahlekelwa ngumqondo abanalayini kanti siya-investa. Sibheke abangena isiphethe iBhayibhile, abanye bethi ngana sinanto kanti siya-investa. Sakhe sa-investa isityebi, wa-investa noLazarus. Both they were investors.
but in different organizations. Sitshebe sasibona uLazaro simtyise nezinja. Hallelujah. Because ubhutiza uyayiqhuba iMcLaren, uyayiqhuba iPorsche, uyayiqhuba iRange Rover, uyithinta nakaninzi. Umuntu xa esesityebi udanga angaphucuki nasengqondweni, angayazi nevalue yomuntu. Bazalwane, I don't advocate for poverty andimelanga buhlwempu, but kunabantu abantu basophumelele ebomini bangazi kwamntu. Kungcono ungabi nanto ube humbled kunoba ube nezinto uphakame. Memeza indaba andishumayeli ndikhwaza ngolu hlobo kodwa kuthe mandikhwaze namhlanje. Xa ukhwaza kula family yakwaTata uMananga uzubaxelele ukuthi abantu banjengotshani. Hallelujah. Namhlanje sibona ingca igreen ngoba iyisummer, but ewinter ingca iyaphatha. Hallelujah. So ithi lento ubomi bomntu useasonal. Hallelujah. Ungafuna sikuhloniphe sonke siguqe phambi kwakho kanti usesesama. Hallelujah. Ungafuna uhlonipha ilokisi yonke kanti usesesama, but winter is coming. Emhlabeni ayikho into engena-expiry date. Hallelujah. Nangoku abantwana bethu babhubhile ngoba bathenge ukutya okungena-expiry date. Awuyazi noba le nto yenziwa nini. Ayinditsho nobomi bakho bune-expiry date. Siyaya phambili. Ndithende ndikhavarisha every human being. Wonke umuntu olapha namhlanje noba udumile you will expire. Noba ungusaziwayo you will expire. Enkaso expirishile udulibaleke. Ingangathi uthathelwa phezulu ngoku bosaphila bathandeka uphupha komntu iba yi-1 year 2 years kulityalwe ngaye kujonge ngenye generation eseyivuka. Balance your investments. Hallelujah. Bonke abantu banjengengca. Thatha ncenjana. Bonke abantu. Utsho njalo mama. Uthi okwenene bonke abantu bayingca. Ndibona abantu bafaka ifoundation engceni. Ndibona abantu benxiba isuti ezidurayo engceni. Ndibona igenge yeFabiana apha banxiba isingca. Ndibona bakaBhokati banxiba isingca. Ndibona abantu besenza into ezinkulu. Andithi rongo lento bangca ungazihoyi. Zihoye kodwa uyazi uzawubuna. Zihoye uyazi uba uzawu-expirisha. Bonke abantu banjengengca ingca iyabuna, intyatyambi iyabola. Kodwa istatement siyaqhubeka. Masithi kodwa. Masitsho njalo sithi kodwa. Kodwa izwi loThixo wethu lingunaphakade. Isizathu soba sishumayele izwi kukubi kukuhle, it is because izwi li-everlasting. Isizathu soba simise izwi likaThixo yinto kuthiwa noba lizulu noba ngumhlaba kuyawudlula, kodwa izwi lakhe ngekhe ladlula. Help libonile izwi lakhe ngekhe ladlula. Onalo umi ngonaphakade. Ngamanye amagama xa uphupha unoYesu awuphuphi ncam, utshintsha nje ilocation, utshintsha nje i-address. Athi umpostile uPawulos bendingahamba kodwa xa ndiselapha. Hallelujah. Kungcam nabaninzi noba ndiyaphupha I lose nothing ngoba izulu liyageyina xa ndiphupha. Akungcono makhe ndibe lapha kancinci khona ukuze ndiwine abaninzi. Siyathandaza negwirha elilapha elaziwa ngothakatha uza-expire shayihlobo. Uzayibetha dadobawo, uzayibetha makazi, uzayibetha sophakathi, uzayibetha antana, uzayibetha engalamini
uyibethanga izaba i-celebration esidwabeni sakho, kodwa mkhululela goduke, moshile lo muntu, mkhululela goduke, qiniseka ukuthi uhamba kulo mhlaba unalo igama lenkosi. Thixo ngolevangeli mhlambi yokumka liwushiye lo mhlaba, igama lenkosi litikiti nawe. Unalo na itikiti ngaphandle kwelasecaweni? Unalo na itikiti? Asilenyana unalo na itikiti? Hayi bethwala ixesha uJuntana bethi lapha wathi umasipala masilungise lento. Unalo na itikiti? Unalo elika South African Airways ndiyavuma, unalo elika FlySafair ndiyavuma, unalo lo nyuka usehla emhlabeni ndiyavuma, but unalo na itikiti? Umphefumulo wakho ngohlukana nenyama namhlanje ungaphelela. Siyava ungaphelela, ungaphelela. Xa kunothiwa ngomso nguwe ungekhombe kuwe ungaphelela. Asiyeki ukufa thina. Haleluya. Ngoba inkosi yethu yakuphuva ukuthi yafa yaphinda yavuka, nabafebe kuye bazofa baphinde bavuke. Ngiyathandaza. Cela uchallenge umuntu olapha namhlanje othi senibone zonke into emhlabeni, uba ukabi na Yesu akaboni yonke into. Sebenzela ixesha lincinci bazalwane, uba ukaboni abo abantu banoYesu akaboni yonke into. Ungabhanqanga abantu, ungabhanqanga abantu. Khona umhlabeni wekwaito owakhe waqamba ingoma komnyaka wathi uzohamba wedwa, ubuze wedwa. Dathi jini ngayenza isemoni ngale ngoma ethi wafika uwedwa kulo mhlaba, futhi naxa uhamba uzawuhamba wedwa. Azange ufike na chomi apha, zange ufike na boyfriend apha, zange ufike na girlfriend apha, zange ufike na mfazi apha, zange ufike nabantwana apha, wawuze wedwa. Nangoku ujonga ikhofini, indlela edesignwe ngayo ayidesignelwa ngabantu ababili, ilungisela umuntu oyi-one. Namhlanje awufuna umamkela uYesu ngoba uthi uBrajo uzawuthini. Ungosiza ukuvakalisa into abangemini abhubha ngayo, uyawuphakamisa isandla uBrajo amkela uYesu angene ezulwini uphele esogweni ngoba uphilela abantu. Cela abantu bafuna ukwamkela uYesu sihambe siye emangcwabeni. Phakamisa isandla sakho. Life is about profit. We invest up. Negqwirha ziyabuya iprofit. Nombulali ziyabuya. Nomfundisi lo shumela ziyathini? Saba profits. Sifala amehlo wethu. Sifala amehlo wethu. Wonke umuntu wamkelekile. Wonke umuntu wamkelekile. Cela umuntu ofuna ukwamkela uYesu aphakamsana sakhe. Ngeke ndikubizele phambili uzokwenza isifundo sokholo. Isivumo sokholo. Ikhona imvana eyahlatywa athi ohlabele yabonwa ngamaJuda yayilenga. He came to redeem, he came to buy us back. Wabuya wazosithenga, sathengiswa nguAdam, wazosithenga back uYesu. Not the second Adam, but he's the last Adam. Akekho omnye ngaphandle kwakhe. Tshintsha umuntu eyinhlama ezazi uba nawe inhlama angene uYesu ubelinenekazi. Oh my goodness. Utshintsha isimo sekhaya lakho sekuncanyiwe, afike uYesu kuthi ungenile ejele ephuma kangancedakali. Athi uPawulos uba ubani kuKristu usisidalwa esitsha, izinto ezindala zidlule, bhekani into zakhe zisuke zabantsha. Apho ukhoyo phakamisana sakwenza isivumo sokholo uze ngaphambili incenjana.